হেল্ল' গুড আফটাৰনুন কেনে আছা তোমালোক আজি তোমালোকৰ যিসকলে মানে অফিচ গোৱাৰ হয় মই এক্সপেক্ট কৰি আছোঁ বা মই আশা কৰিছোঁ যে তোমালোকে ঘৰতে আছা কাৰণ আজি বহুত অফিচবিলাক বা আজি বহুত কাৰ্যালয়বিলাক একচুৱেলি মানে জন্মাষ্টমীৰ বাবে বন্ধ আছে চ' যদি তোমালোকে ঘৰতে বহি আছা দেন ডেফিনেটলি তোমালোকে এতিয়া মোৰ ভিডিঅ'টো বৰ্তমান মানে তোমালোকে চাই থাকিব পাৰিছা আৰু যদি তোমালোকে চাব পৰা নাই দেন ডেফিনেটলি মই সকলোকে ক'ম যে তোমালোকে ঘৰ যোৱাৰ পিছত যেতিয়া ফ্ৰেছ হৈ যাবা তেতিয়া এবাৰ মোবাইলটো লৈ পেলাই এবাৰ এই ক্লাছটো তোমালোকে চাই ল'বা অ'কে হেল্ল' জোজেফ হাই বিকজ তোমালোকৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ছেকশ্যনটো যিহেতু আমাৰ এইটো ছেশ্যন SSC বেংকিঙৰ বাবে হয় কিন্তু তোমালোকৰ আহিবলগীয়া গ্ৰেড 3 ADRE আৰু গ্ৰেড 4ৰ বাবেও কিছুমান কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আপডেট কিছুমান তোমালোকে জানিব লাগে অ'কে চ' আজিৰ এই ছেশ্যনটোত আমি আগষ্ট ছেপ্টেম্বৰৰ মাহত যিবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট মানে ঘটনা হৈ গৈছে যিবিলাক কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কুৱেশ্যনৰ হিচাপত যিবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হয় তোমালোকৰ কাৰণে জানিবলৈ এইবিলাকৰ কথা আজি আমি ডিছকাছ কৰিম অ'কে আৰু তোমালোকে আমাৰ অফিচিয়েল চেনেলটো ফ'ল' কৰিবা টেলিগ্ৰামত ফৰ অল PDFs যিবিলাক ক্লাছ হৈ যাব প্ৰত্যেকটো ক্লাছৰে তোমালোকে PDFবিলাক তাতে পাই থাকিবা অ'কে চলো তো কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কাৰণে মই সকলোকে ক'ম যে অকলে SSC বেংকিঙৰ কাৰণে তোমালোকে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ মানে অকলে তোমালোকে চাই নাথাকিবা বাট অলৱেজ লুক ইট ফৰ আদাৰ এক্সামছ এজ ৱেল চ' আকৌ এবাৰ এই পেজখনলৈ তোমালোকৰ এটেনশ্যন মই লৈ গৈছোঁ এণ্ড এগেইন আই এম ছেইং দ্য হোল প্ৰাইচ ইজ 2499 rupees ফৰ 1 year টোটেল এক বছৰৰ কাৰণে তোমালোকে ছাবস্ক্ৰিপশ্যন পাবা যিকোনো পৰীক্ষাৰ বাবে তোমালোকে আমাৰ প্লেটফৰ্মৰ পৰা ইউ কেন কণ্টিনিউ ষ্টাডিং অ'কে চলো আজি আমি ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটোলৈ আগবাঢ়িছোঁ আজি ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো কি হৈছে এইটো কুৱেশ্যন মই এবাৰ আগতে দিছোঁ কিন্তু তোমালোকে ভালদৰে পঢ়িছা নাই তোমালোকে ভালদৰে আপডেটেড আছানে নাই এইটো কথা টেষ্ট কৰিবলৈ আজি আকৌ এই কুৱেশ্যনটো মই তোমালোকৰ আগত লৈ আহিছোঁ ইণ্ডিয়াজ ফাৰ্ষ্ট 3D প্ৰিণ্টেড পোষ্ট অফিচ ইষ্টাব্লিছ ইন দ্য চিটি অফ চ' ইয়াতে কি কৈছে ইণ্ডিয়াজ ফাৰ্ষ্ট 3D প্ৰিণ্টেড পোষ্ট অফিচ আমি আগতে জেনেৰেলি কিবা এটা কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিলে আমি কি কৰোঁ মেনুৱেলি বস্তুটো আমি কনষ্ট্ৰাক্ট কৰোঁ হয় নাই মানে তোমাৰ যিবিলাক মিস্ত্ৰী আছে মিস্ত্ৰীবিলাকে এটা আইডিয়া লৈ পেলাই তাহাঁতি ঘৰটো কনষ্ট্ৰাক্ট কৰে মানে উই হেভ আ ব্লু প্ৰিণ্ট আৰু সেই ব্লু প্ৰিণ্টটো হিচাপত তাহাঁতি ইট বাই ইট তাহাঁতি মিলাই পেলাই তাহাঁতি গোটেই ঘৰটো ক্ৰিয়েট কৰে আৰু এটা ঘৰ বনাবলৈ হয়তো তোমালোকে সকলোৱে জানা মানে ইউ উইল টেক মোৰ দেন এ ইয়েৰ অৰ চ' কিন্তু এই 3D যেতিয়া প্ৰিণ্টিং হয় যেতিয়া 3D কিবা কনষ্ট্ৰাকশ্যন হয় কমপ্লিটলি লেয়াৰ বাই লেয়াৰ উইদাউট এনি তোমালোকৰ এনি ইছ্যু বা এনি প্ৰব্লেম অ'কে এইবিলাক বস্তু ফাষ্ট হৈ যায় চ' এই 3D প্ৰিণ্টেড পোষ্ট অফিচটো অকলে কিমান দিনত তৈয়াৰ কৰা হৈছে 45 days চ' তোমালোকে চোৱা লেছ দেন 2 months মানে less than 2 months period of time this entire structure was created so 3D printing model আমাৰ future যিটো infrastructure projects বিলাক আহিব তাৰ কাৰণে বহুত important হয় okay কাৰণ manually মানুহে কৰিব গলে বহুত টাইম লাগিব okay 45 days ত কৰিছে so যদি তোমালোকে বেংগালোৰ বুলি কৈছা very good the answer is Bangalore so এইটো question মই এবাৰ আগতে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত মই ডিসকাস কৰি থৈছো but still তোমালোকৰ ৰিমাইন্ডাৰৰ বাবে মই কিছুমান questions আকৌ বাৰে বাৰে মই ঘূৰাই পেলাই লৈ আহি থাকিম because মই জানো তোমালোকে এক্সামৰ আগত সব বস্তু মানে পঢ়িব লবা কিন্তু your mind will get very exhausted so লাহে লাহে এটা দুটা important question মাজে মাজে প্ৰেক্টিস কৰি থাকিলে হৈ যায় ঠিক আছে নেক্সট তোমালোকে চাবা Draupadi Murmu recently unveiled the statue of Mahatma Gandhi in Rajghat ahead of G20 meeting. What is the height of the statue? So, Rajghatot recently G20 meeting or babe Gandhi Vatika eta inauguration hoise. Okay, Gandhi Vatika. Okay, Gandhi Vatikar inauguration hoise. Tate Mahatma Gandhi statue tate unveil kora hoise and what is the height of that statue so tumalke etu question or answer dibo lage this question may not come in your grade 3 or grade 4 exam but this kind of question you can expect in your banking or in your SSC exam okay Gandhi Vatika what is the height of the statue to ki hudise height kota mane kiman ukho hudise okay
12 feet বুলি কৈছে জোসেফে আৰু যিসকলে বৰ্তমান চাই আছা তোমালোকক মই এনকাৰেজ কৰিম যে তোমালোকেও কোৱেশ্চন মানে এনসাৰটো দিয়া okay so correct answer will actually be 12 feet so recently Gandhi Vatika jitu inauguration hoise tate tumalke dekhiba je gute entire a museum bonwa hoise and you will see a lot of things associated with Mahatma Gandhi and associated with the freedom struggle so eblak bostu etia kyo kora hoise because Delhi is hosting a G20 meeting of all the leaders and jetia amar India le ahibo it is very important for them to understand what Mahatma Gandhi means to us what freedom means to us what we have achieved over this 75 years of independence so ebilak history ebilak cultural ba all these struggles all these history has to be represented okay manuhe koi thakile hoyto manuhe ta gravity to hoyto buzi na pabo pare but when you show them that this is the gravity we have in our history this is what we have done for the struggle of our country this is what we have achieved through 75 years of the freedom struggle these are our leaders so all these things represent a very good image in the international scenario next question which state has emerged as a top state in India for attracting investment funds from bank and financial institutions etia etu question moi agoteo ebar disu kintu etu mo kyo disu bahut bhal dore huniba this question will not come in your grade 3 grade 4 etu question grade 3 grade 4 pori lab nai but banking exam jodi tumaloke disa let's say a IBPS tumalokor clerk aro হেৰি কাৰণে যদি তোমালোকে দিছা then definitely এটো question তোমালোকে expect কৰিব পাৰা কিয় because this question is something related to the financial investment okay আৰু বহুত বছৰৰ পৰা তোমালোকে হয়তো শুনিবা যে Maharashtra was topping at this list because financial institutions বিলাকৰ hub to কোট আছে Maharashtra আছে Mumbai আছে so a lot of financial institutions will plug in a lot of money in that state but for the first time some state else has actually surpassed that reputation of Maharashtra hoyto political kiba thakibo pare hoyto there may be lot of things associated but still this is a very very big news so ji hokole banking exam or karone prepare korisa jitu ahibo logia tumalokor probationary officer or karone tumalke jibilake prepare korisa ba clerk or karone tumalke ji hokole prepare korisa this question is very important for you okay etu kintu grade 3 grade 4 na hai so don't study this for grade 3 Joseph Borwai koise Uttar Pradesh definitely very good okay this question is important for your banking exam aru tumalke saba Uttar Pradesh last year or pra kiman asile 1.1% of the financial investment teker hokole paisile but now they have grown almost to 16% so you have seen almost 15% ato ki hoise growth hoise okay 16.2% so you have seen a lot of companies a lot of financial investors have trust in Uttar Pradesh government but they don't have trust in Maharashtra government so Gujarat has emerged in the second place okay Gujarat second place or aise tar pasot tumalke dekhiba third place is backed by Odisha and fourth place is backed by Maharashtra question number 4 flood watch a mobile application which enables real time flood forecast is introduced by and this question is also important for your SSC as well SSC to baro etu bosor gusi gol but next year 2024 karone etu mobile application banaise because this year India has seen a lot of flood situations mane usually northeast India both flood hoy aro Assamot hoye thake so this is something very natural but north India etu bosor jiman flood hol jiman destruction hol lot of destruction of the economy as well infrastructure bahut mane বহুত বেয়াকে ড্যামেজ হৈ গল lot of people have lost their lives as well because বহুত মানুহে কৈছে যে গ্লোবাল ওয়ার্মিং ক্লাইমেট চেঞ্জৰ কাৰণে হৈছে definitely climate changeৰ কাৰণে হৈছে but still a lot of places in North India has been destroyed by the floods okay Narmada flood hol Satlujar pura pani ahi pele gute Delhi Punjab Uttar Pradesh ebu gute jagah বরবাদ কৰিলে even Himachal Pradesh is also very badly affected Ma'am 6 PM class koribo nai aji korim aji moi nokoru kintu jogyo sare koribo aji general science or class hobo tumaleke amak follow kori thakiba okay
এণ্ড জোজেফে কৈছে নীতি আয়োগ নহয় নীতি আয়োগে নকৰে অলপমান কুৱেশ্যনটো ভাবি চাবা ইয়াতে কি কৈছে ফ্লাড ৱাচৰ কথা কৈছে তাৰমানে কিহৰ কথা কৈছে ৱেডাৰৰ লগত ৰিলেটেড বা পানীৰ লগত ৰিলেটেড বস্তু কৈছে এতিয়া নীতি আয়োগটো হৈছে থিংক টেংক মানে এডভাইজৰী কমিটি হয় ওকে আগতে যেনেকৈ প্লানিং কমিশ্যন আছিলে প্লানিং কমিশ্যনটো মানে এডভাইজৰী নাছিলে দ্য প্লানিং কমিশ্যনছ ৱৰ্ক ৱাজ একচুৱেলি টু মানে ইষ্টাব্লিছ দ্য এণ্টায়াৰ প্লান বাট নীতি আয়োগ ইজ মোৰ অফ আ থিংক টেংক তাহাঁতি কেৱল এডভাইজে দিব যে এইবিলাক বস্তুত এইখিনি কাম কৰিব লাগে এইটো ছেক্টৰত এইখিনি কাম কৰিব লাগে চ' দেৰ আৰ ডিফাৰেঞ্চ বাট যি কি নহওক কিন্তু ফ্লাড ৰিলেটেড বস্তুবোৰ তোমালোকে নীতি আয়োগত তাতে নিদিবা ইয়াতে কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব চেণ্ট্ৰেল ৱাটাৰ কমিশ্যন অ'কে চেণ্ট্ৰেল ৱাটাৰ কমিশ্যনে ইণ্ডিয়ান মিটিৰলজিকেল অৰ্গেনাইজেশ্যনছৰ পৰা গোটেই ইনফৰ্মেশ্যনবিলাক লৈ পেলাই তাহাঁতি ফ্লাড ৱাচ বুলি এটা হেৰি খুলিছে তাতে কি হয় তুমি যেতিয়া ক'ৰবাত জেগাত যাবা ইউ কেন লগ ইন ইনটু এণ্ড ইউ কেন চি দ্য ৱেডাৰ ফ'ৰকাষ্ট এণ্ড ৱেডাৰ ইউ শুড ভিজিট দ্যাট প্লেচ অৰ নট বিকজ আমাৰ ইণ্ডিয়াত পিলগ্ৰিমেজ স্থান বহুত আছে আৰু মানুহবিলাকে ছামাৰত ক'ত যায় বহুত বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ তেখেতসকলে মানে তীৰ্থস্থানবিলাকত যায় এণ্ড অল দিজ প্লেচেছ আৰ মষ্টলি লোকেটেড ইন দ্য হিলি এৰিয়াছ চ' তাতে যদি ফ্লাড হৈ যায় বা কিবা নেচাৰেল ডিজাষ্টাৰ হৈ যায় দেন লট অফ পিপলছ লাইফ উইল বি ষ্ট্ৰেণ্ডেড দেৰ অ'কে সেইবাবে এইটো প্ৰটেকশ্যন লোৱা হৈছে which Arab astronaut became the first Arab in the world to complete longest walk outside the International Space Station? Eta a question to এটা রিসেন্টলি স্পেসৰ কাৰণে তোমালোকে দেখি আছা ইণ্ডিয়াৰ স্পেচ মিছন ৱাজ ভেৰি ছাকচেছফুল প্লাছ ইণ্ডিয়াই ছান মিছনো লঞ্চ কৰিছে তো এতিয়া বেলেগ বেলেগ কাণ্ট্ৰিবিলাকেও স্পেচ ৰেচত একচুৱেলি গৈ আছে চ' হিয়াৰ আৱাৰ নিউ এজ the entire war will be based on the space exploration war yat manuhe army loi pele bomb som di pele fight nokore okay so space or logot discussion to aro 1-2 বছৰ leke চলিয়ে থাকিব all right to yate first arab he is the first arab citizen of United Arab Emirates he became the first astronaut to ever take the longest walk outside International Space Station এটা ইয়াতে তোমালোকে এটা বস্তু বুজিব লাগিব what does it mean মানে longest walk outside International Space Station so let's say এইটো বস্তু for example let's say this is International Space Station okay মানে তোমালোকে ধৰি লোৱা this is International Space Station মানে এইটো তোমাৰ কি কৰিছে আমাৰ আৰ্থৰ চাৰিওপিনে তাহাঁতি গৈ আছে okay it is in the orbital plane of the earth or মানে অৰবিটৰ লগত তাহাঁতি পুৰা ঘূৰি আছে অলৰাইট তো ইয়াতে কি হয় কিছুমান সাইন্টিস্টে তোমালোকে কেতিয়াবা ভিডিঅ' ওলাই পেলাই তোমালোকে চাই ল'বা যে ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্পেচ ষ্টেচনত বহুত কিছুমান কাম কৰিবলগীয়া থাকে ৰিচাৰ্চ ৰিলেটেড বা মানে চামটাইমছ দে হেভ টু গ' আউটছাইড দ্য স্পেচ ষ্টেচন এণ্ড ডু চাম ৰিপেয়াৰিং ৱৰ্ক এজ ৱেল কাৰণ তাতে স্পেচত মানে তাত এক্সট্ৰিম মানে ধৰণৰ তোমাৰ মানে তাতে হেৰি কাৰণে কি হৈ যায় স্পেচ ষ্টেচনত কিছুমান বস্তু বা কিছুমান যন্ত্ৰ বেয়া হৈ যায় lot of solar flares also come in okay so lot of different things are going on so tate ki kore scientist bilake ba mane astronaut bilake kisuman tate technician thake ji hokole ba they go outside and they go and repair certain things themselves okay so yate tahati ki kore they attach themselves with a latch to tahator a space station to logote eta latch eta banda thake and the astronaut ties the latch with him and he goes for a spacewalk mane tatto rasta nai no just you only have to float there and you have to try to walk there okay so protekjon astronaut etu kaam kore because this is a very very fun thing for them to do as well as a very milestone approach for the humans to ever take a walk so this Arab has actually become the first Arab to actually take the longest walk on the space station so yate tumako mane correct answer hobo Sultan Al Nayadi A nohoy Mohammed bin Salman is not an astronaut he is the prince of Saudi tekhet prince hoy he is the crown prince of Saudi Mohammed bin Salman MBS he has this tekhetor Joe Biden or logot jitu eta mane he had this signature this one মানে আমি যেনেকৈ কৰোঁ ন গ্যাং বিলাক মানে মিলিলে হেই ব্ৰো এনেকুৱা টাইপ কৰোঁ ন so both of them did this one and it was a very very good picture to see although Mohammed bin Salman MBS has a very different approach towards US but whatever it is they are still trying to negotiate the terms regarding the oil production and all okay hetu amar মানে point of discussion নহয় but you have to remember Sultan Al Niyadi A নহয়
Men's Hockey Asia Cup was won by the recently men's hockey কোৱা এইটো তোমালকে পাৰিব লাগে men's hockey actually yet sorry this should be actually okay এতিয়া আমাৰ যেনেকে ক্ৰিকেটত কি হয় আমাৰ তেনেকে we have lot of innovations in cricket for example ধৰা আমাৰ আগতে 50 মানে আমাৰ আগতে 50 overs আছিলে এতিয়া আমি হেতু বস্তু অলপমান লেস কৰি পেলাই we are doing it to 20 overs তো এনেকে কিছুমান নতুন নতুন ইনোভেশনসও আমি মানে ক্রিকেটত কৰিছো এন্ড প্লাস তোমাৰ মানে ইয়াতে এনেকুৱা পাৱাৰ প্লে সিস্টেমও আছে ক্রিকেটত এতিয়া বৰ্তমান সো টেস্ট ম্যাচত যেতিয়া ব্ৰিটিছাৰ্ছ বিলাক আসলে তাহাঁতি অকলে টেস্ট ম্যাচে খেলিছিলে তাতে লাহে লাহে ওয়ান ডে সিরিজ হল এন্ড देयर লট অফ থিংস সো অল দোজ থিংস সো হকি টু কি হয় মানে নাও দে হ্যাভ ডান আ ভেরি লার্জ ইনোভেশনস ইন হকি এজ ওয়েল আৰু ইন্ডিয়ান হকি টিম টু কি হয় Indian hockey team has been the most successful hockey team in the entire world because 8 bar ki jigise gold medal they have won in the international olympic okay international olympics ot 8 bar gold medal tekhet hokole jigise ami hoyto prathomikta hoyto tekhet hokolok dibo pora nai bortoman but hockey mane India is very this one so jodi tumalke India boli disa very good our national game hockey yes our national game is hockey so India has actually beaten Pakistan to win the hockey okay eto question hoyto tumalokor this one will grade 3 karone hoyto tumalokor ahibo pare I am not sure ke eto bikheke cricketer kotha ahe but still tumalke hockey kotha tumalke pori thoba next is the Assam government is set to introduce bill to ban polygamy what is a polygamy this question can come in your grade 3 exam okay Assam government is set to introduce bill to ban polygamy amar yate bidhan sabha tumalkor hobo eta notun ke session eta bohispo tate polygamy kotha discussion hobo polygamy mane ki hoy yate mane hudise practice of marrying more than one woman practice of marrying more than one man practice of marrying only one woman ne both A and B itu paribo lage aru class to like kori jaba share kori jaba subscribe kori jaba thik ase etu question hoyto grade 3 karone ahibo pare because bortoman mane Assamot this is a very burning topic as well so tumalke janibo lage je polygamy mane ki hoy 7 to C boli koise practice of marrying only one woman are Joseph ban koribo boli koise ban koribo mane ki ejon manuhe jodi eta if just only one woman jodi biya pate tende hetu bostu kenege ban koribo this is something natural so alopman question to sai loba C no hoy the answer will be both A and B mane practice of marrying more than one woman okay yate okole only likha ase to olop bhaldore sai loba options bilak practice of marrying more than one man or practice of marrying more than one woman tamane ejon mota manuhor jodi ejonitke jodi besi ghoiniek thake tene hole hetu hobo polygamy aru ejon ghoiniekor jodi mane kebatao husband thake then that will also be a polygamy sadharonte etu bostu amar India iman dekha na jay mothane nai mothote but in this thing is actually in India but polygamy means both the things okay etu bostu monot rakhiba etu grade 3 karone important hoy polygamy mane hoyto ahi jabo pare tumalkor yate direct MCQ hisabe questions bilak nahilo ba tumalkor general knowledge questionot nahilo etu kintu english or khetrot ahi jabo pare karon tumalkor jeta comprehension or jeta kiba question ta dibo tate potokke polygamy hobdoru tate bhorai dibo and then they will ask you this comprehension so english comprehension ot etu question ahibo pare thik ase comprehension ot di dibo pare English comprehension tumalke bhaldore note down kori loba tate hoyto polygamy hobdotu di pela meaning to hudi dibo pare so keep track of all these things so Indonesia celebrated its 78th independence day to mark its freedom from which colonial empire eta etu question grade 3 grade 4 ot nahe but this question may come in your SSC or banking exam okay banking or hoyto ahi jabo pare
in the history section as well jodi general awareness or kotha mane ahe. So 78 independence day tekhet hokole celebrate korise Indonesia. Eta kunkhon colonial empire pra tekhet hokole independence paisile amar India e jeneke British hokolor pra paisile Indonesia kor pra paisile. Indonesia korpora parisile, they got it from Dutch. Okay, Denmark. Dutch is not a very big colonial power at a time what asile, but France, Spain and England, these three were the and the Portuguese, these four were the very biggest colonial empires in the time of 18th century. So Denmark was also there, but not very big compared to Spanish and the French. Question number 9. An Indian origin person, Tharman Shanmugaratnam, won the presidential election in Shanmugaratnam. Yes. মই ভাবিছিলো স্পেলিং টু মিস্টেক হৈছে নেকি, নাই হোৱা, ঠিকই আছে. থাৰ্মান এছ won the presidential election in. ব্ৰিটিছ নহয় ও জোজেফ, এইটো ডাচ হ'ব, ডেনমাৰ্ক হ'ব. আচ্ছা, এইটো কুৱেশ্যনৰ এনচাৰ দিয়া এতিয়া. কুৱেশ্যন নম্বৰ 9. An Indian origin person, Tharman Shanmugaratnam, won the presidential election in Malaysia, Singapore, Philippines ne Indonesia. So তোমালোকে হয়তো এইকেইদিন চাই আছা যে আমাৰ ইণ্ডিয়ান অৰিজিন মানুহৰ ওপৰত বহুত মানুহে ভিডিঅ'জ বনাইছে. আফটাৰ ইণ্ডিয়া বিকেম ভেৰি ছাকচেছফুল ইন দ্য স্পেচ মিছন, এভৰিবডি ইজ আইং অন ইণ্ডিয়া. মানে ইণ্ডিয়ানছবিলাকে বেলেগ বেলেগ জেগাত গৈ কি কি আচিভমেণ্ট কৰিছে. চ' অল দিজ থিংছ হেভ কাম টু দ্য লাইম লাইট. চ' দিছ কুৱেশ্যন ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ ইউ টু লাৰ্ণ. অ'কে, যদি তোমালোকে APSC দিম বুলি ভাবিছা, ধৰা লেটছ সে কোনোবাই যদি APSC প্ৰিপেয়াৰ কৰিম বুলিও যদি ভাবিছে, চ' অল দিছ টাইপ অফ কুৱেশ্যনছ মাইট কাম ইন ইয়ৰ এক্সাম লাইক দিছ. অ'কে, UPSCত এইটো নিদিব, বিকজ UPSCত কি হয়, দিছ ইজ ভেৰি ইজি ফৰ আ UPSC লেভেল কুৱেশ্যন. এইটো মেইনছত আহিব পাৰে, বাট প্ৰিলিমছত UPSC এনেকুৱা সৰু সৰু কুৱেশ্যন নোসোধে, মানে ইটছ ভেৰি ইজি, এভৰিবডি নোজ ইট. Tharman Shanmugaratnam won the presidential election in পাহৰিলোঁ, SPGয়ে কৈছে বি ছিংগাপুৰ. পাহৰিলা নেকি? ডেফিনেটলি দিছ ইজ ছিংগাপুৰ. অ'কে, ৰিচেণ্টলি তেখেতে প্ৰেচিডেঞ্চিয়েল ইলেকশ্যন জিকিছে, এণ্ড হি ইজ নট দ্য ফাৰ্ষ্ট ইণ্ডিয়ান টু বি প্ৰেচিডেণ্ট দেৰ. তেখেত আগতে ইয়াতে ডেপুটি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হিচাপে আছিলে, বাট মানে দে ৱাজ ওৱান মোৰ পাৰ্চন বিফ'ৰ হিম হু বিকেম দ্য প্ৰেচিডেণ্ট অফ ছিংগাপুৰ. আৰু ইয়াতে কিছুমান বস্তু তোমালোকে জানিব লাগে. ফৰ এক্সাম্পল, ইয়াতে বহুত কিছুমান ইণ্ডিয়ান আছে, ইণ্ডিয়ান অৰিজিন আছে. ফৰ এক্সাম্পল, তোমালোকে কমলা হেৰিছৰ নাম শুনিছা নাই? কমলা হেৰিছ, নামটো কমলা হেৰিছ. শ্বি ইজ দ্য ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট, হয়নে নহয়? VP অফ USA, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট. চ' মিনিষ্টাৰ হোৱা ইজ আ ডিফাৰেণ্ট থিং, কিন্তু ইউনাইটেড ষ্টেটছৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হোৱা ইজ আ ভেৰি ভেৰি বিগ থিং, ৰাইট? এতিয়া বৰ্তমান USAত প্ৰেচিডেণ্ট হ'বলৈও আমাৰ ইণ্ডিয়ান এজন গৈ আছে. অ'কে, ইভেন আৱাৰ ইণ্ডিয়ান ইজ অলছ' নাও মানে ৰেচিং ফৰ দ্য প্ৰেচিডেঞ্চিয়েল ইলেকশ্যন. তেখেতে জিকে মানে জিকে নিজিকে, ডেটছ আ ডিফাৰেণ্ট থিং, বাট ষ্টিল হি ইজ অন দ্য লাইম লাইট. অ'কে, আমিতো ছাপৰ্ট কৰিমেই, বাট দ্য আমেৰিকানছ তাহাঁতৰ নিজৰ নেশ্যনেলছবিলাকে দে হেভ আ ভেৰি ভেৰি, এণ্ড তাত যিহেতু ৰেচিজমটো বহুত ডাঙৰ এটা ইছ্যু হয়, চ' আই ডোণ্ট থিংক চ' মেজৰিটি অফ আমেৰিকানছ উড লাইক টু ভোট ফৰ হিম, বাট ষ্টিল আমি আজিকালি ক'ব নোৱাৰোঁ, বিকজ আফটাৰ জো বাইডেন এণ্ড ডনাল্ড ট্ৰাম্প হোৱাট দে ডিড টু দেয়াৰ অ'ন কাণ্ট্ৰি, দেয়াৰ অ'ন পিপল ডু নট হেভ দেয়াৰ অ'ন পিপলছ ট্ৰাষ্ট. চ' কমলা হেৰিছৰ নাম তোমালোকে শুনিছা, ঋষি সুনাকৰ নাম তোমালোকে শুনিছা. ঋষি সুনাক ক'ৰ হয়? ইজ এ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অফ ব্ৰিটেইন, হয়নে? ব্ৰিটেইনে আমাক কি কৰিছিলে? 200 ইয়াৰ্ছলৈকে আমাক ৰাজত মানে দে ইউজ টু ৰুল আছ, এণ্ড নাও ইণ্ডিয়ান অৰিজিন পাৰ্চন ইজ গোয়িং এণ্ড ৰুলিং দেম. তো ইয়াতে এটা ডিবেট আহে যে বহুত মানুহে কয় যে কিনো হ'ব, তাহাঁতি ইণ্ডিয়ান অৰিজিন হয় কিন্তু তাহাঁতি ইণ্ডিয়ান চিটিজেনটো নহয়, তো তাহাঁতি যদি তাত গৈ পেলাই ইফ দে আৰ প্ৰেচিডেণ্ট অফ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণেনো কি ভাল হ'ব? একোতো ভাল নকৰে, মানে বিকজ দে আৰ গোয়িং টু থিংক ফৰ দ্য অ'ন কাণ্ট্ৰি. সেইটো এটা পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা চাবলৈ হয়, বাট ফ্ৰম দি আদাৰ পইণ্ট অফ ভিউ, ইফ ইউ থিংক দে হেভ কালচাৰেল টাইজ উইথ ইণ্ডিয়া, তাহাঁতৰ গ্ৰেণ্ড পেৰেণ্টছ হওক বা দেয়াৰ অ'ন কালচাৰ, দেয়াৰ ফুড হেবিটছ, এভৰিথিং ইজ চামথিং ৰুটেড ইন দ্য ইণ্ডিয়ান কালচাৰ. তো
কৰবাত নে কৰবাত এটা সফট কৰ্নাৰ সদায় থাকে এণ্ড ইনফেক্ট ডাঙৰ ডাঙৰ পলিচি চেঞ্জেছ তেখেতসকলে কৰিব নোৱাৰে বাট ষ্টিল দ্য সফট ইনফ্লুৱেঞ্চ দেট ইণ্ডিয়ান কালচাৰ ইজ গোয়িং টু হেভ অন দ্যাৰ US পলিচিজ তো তেতিয়া এইবিলাক বস্তু অলপমান মানে অলপমান ডিফাৰেণ্ট হৈ যায় ফৰ এক্সাম্পল এতিয়া ইউক্ৰেইন ইছ্যু লৈ পেলাই US ইজ নট ভেৰি ছাপৰ্টিভ অফ হোৱাট ইণ্ডিয়া ইজ ছেইং okay kintu if that Indian origin person becomes the president of USA so he might have a very soft corner regarding India's position with Ukraine so iblak bostu bahut matter kore yes dangor changes bilak to anibo nuare that's a very big thing to do but yes all of man internationally you will get a lot of support in terms of international affairs and mane in terms of international affairs and everything so there is a very very big public opinion which is associated with it tata tumalage hoyto Mohammad Irfanor kotha hunsa Mohammad Irfan is the president of Guinea okay tumage hoyto bhaldore huna nai kitio but Mohammad Irfan is also an Indian origin then there is Antonio Costa tekhet Goa resident as mane his parents were from Goa but now he has become the prime minister of Portugal okay tumalokor favorite football player Cristiano Ronaldo his country so Antonio Costa is actually the prime minister of Portugal so he was his entire generation of his ancestors were settling in Goa okay so these are some of the names that you should remember yes and there is also Mahendra Chaudhary he is actually prime minister of Fiji okay Fiji island is a prime minister of Fiji so Fiji wagera hok ba tumar Guinea hok so eblak bostu manuhe iman nesai but still you must know that these people are all Indian origin okay next question sabha which Indian state has become the first state to offer free IVF treatment to its patients so yate etia mane hudise Indian state kunkhon Indian state e free treatment dise free IVF treatment IVF mane hoise in vitro fertilizer mane ji hokol couples e nije naturally procreate koribo nware ba tahantor lora soli nohoy ba tahati conceive koribo nware so this is a medically induced pregnancy okay so this treatment will cost around 10 to 20 lakhs of it eta mane session mane this is very expensive as well and so hebabe eta Goat ki korise e gote free treatment to this eta Goa nisna state ekhone dibo pare because their population is very less but Uttar Pradesh mane Rajasthan Assam amar nisna highly populated density thoka eta state e eblak kam koribo nware because already we are huge in numbers we have lots of mouths to feed so ami artificially ba medically we cannot give free treatment to procure children number 11 Bhagat Bridge recently inaugurated by Indian Army is located in the state of so Bhagat Bridge you already know it is located in the state of Jammu and Kashmir aru eta kotha monot rakhiba Bhagat Singhor namot nohoy amar jijon freedom fighter asle not in the name of Bhagat Singh but there was another lieutenant major his name was Bhagat and he died in the 1965 war India Pakistan war tekhetok mane he was martyred there so in his name the Indian Army has launched the Bhagat Bridge okay so naam to huni pelai Bhagat Singh boli bhabi noloba this is some military personnel in his name it is given alright so next question tumalage sabha which famous personality has been selected by Election Commission of India to assume the role of National Voter Awareness Ambassador so this question moi bare di asu bare মই দিয়ে থাকিম কারণ গ্রেড 3 কারণে এটো ইম্পর্টেন্ট কোয়েশ্চন হয় ওকে ন্যাশনাল ভোটার অ্যাওয়ারনেস অ্যাম্বাসেডর কারণ তোমালকে দেখিবা যে নেক্সট ইয়াৰৰ 2024 ইলেকশনৰ কাৰণে ইতিয়াৰ পৰাই পুৰা ক্যাম্পেইনিং চলিব ওকে ইতিয়াৰ পৰাই তোমাৰ ধৰা লট অফ মানে হেৰি কৰিব তোমাকে সব পিনে পাই থাকিবা ইটুৱে হেতু কৈছে ইটুৱে হেতু এলায়েন্স বনাইছে ইটুৱে হেতু কৰিছে সো ভোটাৰ এৱাৰনেস মানে হৈছে লাষ্ট ইয়াৰ কিছুমান ইয়াৰ্স অপা তোমালকে দেখিবা যে বহুত মানুহে মানে ভোট দিব নাযায় কিয় নাযায় কেন ফাৰ্স্টলি কিছুমানে নিজৰ ঘৰত নাথাকে সো কিছুমানৰ কনস্টিটুৱেন্সি বাহিৰত থাকে সো তাহাতে এদিন যেতিয়া মানে বন্ধ পায় তাহাতি আকৌ সেই দিনটো আকৌ ট্ৰাভেল কৰি পেলাই আহি পেলাই ভোট দিব নিবিচাৰে
Okay, secondly hoise kisumanor hoito bemarar karone tahati ahibo nware, they cannot come and vote here. And thirdly there are lot of other reasons je bostu to awareness nai karon amar manuhor eta psychology ase are eta vote he moi he vote dibo ja mur vote to ki matter kore nohoy matter kore ketiaba kisuman khetrot eta vote bahut matter kore aru tumar party to tumi junto party bhal paisa hetu party jikok ba nichikok, but you must go and vote for the party which you think will prove very beneficial for the country. Hetu tumar nijor opinion hoy ar tumar opinion to express koribole mane the Constitution of India has given you the power to vote. So hebabe ketia othole jabo nidiba ba ketiba othole jabo nidiba tumalke jaba vote diba whichever party you feel like is good, you should go and vote for the party. Okay, jikok ni mane jikok ba nijikok, that doesn't matter, but your vote matters. So Sachin Tendulkar, this is very very important. Eto grade 3 karne ahibo pare, I am 90% sure je eto ahibo pare, but 10% definitely ifani pan thakibo, but still definitely ma bahut din koi asu eto kotha. Okay, voter awareness jeneke polio awareness o karne Amitabh Bachchan aru Aishwarya Roy je loisile thik eke dhore voter awareness o karne. Question number 13, one nation one election panel will be headed by Ram Nath Kovind, V Naidu, Om Birla ne Jagdeep Dhankar. Jagdeep Dhankar is the Vice President of India. Om Birla tumalke mane everybody knows. V Naidu also everybody know. Venkaya Naidu and Ram Nath Kovind, he is the former President of India. So one nation one election panel. India koisa nohoy eta mane one country hobo one election system hobo. So what is your opinion on this? Tumalke comment section ot goi pela likhi loba. Okay, because eta hisabot ki hoy one nation one election korile mane, because mane amar ki hoy, this is a very huge country, so lots of money is being spent on the election, so monetary wise feasibility to ase definitely, but tar bahire tomalkor jodi kiba nijor opinion ase, then definitely you should go and send, you should write down in the comment section. Okay, so one nation one election panel kune koriba, Dhankar nohoy, it's not Jagdeep Dhankar, he is the vice president. The vice president will not hold all these kind of things. The president or the vice president cannot take office in these kind of panel. It's someone else. Kwa olopman bhabi kwa. This will be Ram Nath Kovind. So Ram Nath Kovind is our former President of India. Okay, he is a former President of India. So he will be heading the panel which is one nation one election. So it is sob manuhe halla kori ase je government one nation one election loi ahibo. So eblak bostu iman easy nohoy, because there are a lot of things associated. Amar manuhor kisuman misconception ase je mane ei bill khon eneke korise, bill khon goi pelai pass koribo, tar pisot goi pelai mane bill pass hologelke act hoi jabo kiba kibi, those things are. So technically it is true, but there are a lot of other committees as well which are associated. Eneke parliamentary committees e bahut ase, standing committee mane heri ase bahut ase. So all these committees bilakot kisuman opposition leader bilaku thake, they are also members, they are also head of all these kind of committees. So etu nohoy je opposition o kam okole government ok mane heri kora je apni kiyo korise kiyo nai kora. Yes, this is one part of their job, but jetia committees bilak head kore tate opposition or manu bilaku thake, so they also get a chance to vote their own opinion, they also get a chance to give a different perspective to what what this bill must say or what this act must consist of, and there are so many other kind of things. Okay, so এইবিলাক বস্তু তোমালকে যদি ইউপিএসসি পঢ়িবা দেন তোমালকে জানিলে ইটস আ বেটার, বাট আদারওয়াইজ ইমান মাথা গৰম কৰি দিব একো দৰকাৰ নাই. সো যিখিনি লাগে মই সেইখিনি ইয়াতে দি দিছোঁ. Okay, so this is actually the end of today's session. So যদি কুৱেশ্যনছবিলাক ভাল পাইছা ডেফিনেটলি তোমালোকে লাইক কৰি যাবা, ছাবস্ক্ৰাইব কৰি যাবা আৰু শ্বেয়াৰ কৰি যাবা. আৰু যদি কিবা কুৱেশ্যন আছে প্লিজ ৰাইট ইট ডাউন ইন দ্য কমেণ্ট ছেকশ্যন. Okay, so আকৌ নেক্সট টাইম লগ পাম, আৰু আজি 6টা বজাৰ ক্লাছটো যোগ্য ছাৰে কৰিব, so definitely attend কৰিবা. Okay, today's class is on general science.
So all the best for your exam. See you all. আজি অকল জোজেফ আহিছিলে আৰু SPG আহিছিলে, বাট হোৱাট এভাৰ এজন দুজন থাকিলেও আমি পঢ়াম, ডাজেণ্ট মেটাৰ। অ'কে, গুড বাই।